Hello. Ipi dinga Jessica nei remove ham o? Ei remove pana chu ipi dinga nei hin add lou vong le? Nang ki remove, remove lou ken ka het nong. Ipi jeh a kei admin ni la doh na? Hello na he u nan, nang in na. Ham nem hi ta mi phalou na hi chu. Gangtah admin in koi ta na remove hi ve tang nang tabang kai lou pi chu. Na lungnop louna um le nangho ki personal in lang chu group social media kiti ho a nang kichepna di lou chu nahet nam? Nang bol lou va le, na neh di chu nahet na? Inge hung nge nge, ipi dan remove na chu sei tau le, ipi ham sei tau. Ken ka remove kha ong, kei na remove kai ja kei ni bol na. Na remove ho bol tang na bol nom le. Group hi nang kichepna di ham? Na lha ma ja na bol ham, ipi ham na bol, ipi ham na dei ha? Ha? Aban ka sei be a, aban na jum nom lou va le, gangtah admin in koi ta. Kei ni remove chu chu, ka remove ho chu na add kit got na. Add leng, add lou leng, nang na remove lou, ka dinmun nin koi nga ti chu, nang ginmo di ka hi ong kei. Nangho ki remove, nangho kei koi jong ka remove kha lou, koi jong ka add lou. Mi ahung kithum um le ka add, anom mo ma le ka jol ka houpi chu. Nangho kitoh lou, nangho ki khat jeh a chu nang in bol a kei admin in la. Ha? Kei chu ngai pura na nei am ha? Na umna jong ka he, ka hai lou, na hinkho ka hai lou chu nahet nam? Kichem hi ta gangtah in tutu hin koi ta, kan bial houpi masang in. Kei nei hi sa ham, kei hi Chungneo ka hi chu. Chungneo na hi chu ba, na nu su na bol na. Gangtah in koi in ka ti chu. Ipi dinga Jessica chu ei remove ham, 472 hung les nu to. Jessica, Jessica na remove jeh a chu na nu su dinga kei in remove ni, admin ni la doh ham ka ti bou chu. Ale, Deipha kitin jong ti da Life Beautiful la ei remove ong. Mary ka add nin ti, Mary ka add le lung hung lung hang. Khangtou dom dom u te. Khangtou dom dom u te. कौन भौंक रहा है ये बदतमीज?